Was geht? Wir sind Bracken mit Havis. Jetzt gibt's Quipplash. Um was geht's in Quiplash? Ja, man muss Fragen möglichst lustig beantworten und man kriegt dann Punkte, also die anderen voten dann sozusagen für das, was sie am lustigsten finden. Ja, der Scheiß ist, dass wir alle unlustig sind grad. Nein, weil ich bin der Humorking, wie jeder weiß. Das gewinnt eh immer der Hans. Und ich will jetzt alles zerficken, glaub ich. Glaubst du? Nein, eigentlich nicht. Bin ein bisschen skeptisch, aber ich tu mein Bestes. Ich probier jetzt das neue Format, was tust du? Ein bisschen zuklappen. Ach so. Damit ich mich nicht auf den Laptop konzentriere. Ja, das find ich gut. Und ich probier jetzt genau das neue Format gleich mal neu. Was ist denn die Woche alles passiert? Bitte, lieber Hans, drück auf Start, wir haben jetzt Zeit. Ich bin Was die Woche passiert ist? Ja. Fuck. Ist das jetzt neue Bundespräsidenten Angelobung in der Lugner City. Ja, nicht Angelobung. Meinst du jetzt Angelobung in der Lugner City? Nein, nicht Angelobung. Generell in der Welt oder in meinem Leben? Ja, ja, in der Welt. Nein, in deinem Leben, das ist uns eh wurscht. Ich kann nicht everybody's eindrücken. Wieso nicht? Geht nicht! Das ist der Scheiß. Press this button. Ja, geht nicht. Drück mal Refresh. Fuck, jetzt ist du durch. Nein, was ist das? Jetzt bin ich draußen. Geht schon los, geht Ja, aber ich bin draußen. Was ist sonst noch passiert? Ja, im Böhmermann geht's um. Böhmermann ist ganz dicht am Start. Aber das Format ist nicht so geil. Schmidti here. Weil du released den Scheiß dann immer erst in 2 Monaten. Ja, ja, aber du machst immer eine Time Machine. If it's not, it's Ja, voll. Let's do it. Wissen Sie zumindest, Also ich hoffe, das funktioniert. Bei mir This is round one. Ich bin schon gespannt. Ihr wisst es wahrscheinlich schon, während ihr das anschaut, wenn ihr das überhaupt wer anschaut, was mit dem Jan Böhmermann passiert ist. In unserer Situation jetzt grad geht's den Arsch ans Bein. Ich muss mein Humor ein bisschen fokussieren. Focus your humor. DJ Focus. Ah. Shoutout. Ja, jetzt kommt's, jetzt kommt's langsam ins Rollen. Das ist gut. Ja. Our first prompt is a kinky, weird thing that does not happen in 50 Shades of Grey, as far as you know. Okay, everyone, vote for your favorite. Ah. Ja, aber gibt's noch eine Möglichkeit? Natürlich gibt's noch eine Möglichkeit. Ja! Keiner. Yay! Das ist scheiße, weil einer drüber abstimmt, was lustiger ist. Nein, das passt aber. Das find ich ganz lustig. Next in line. Zweite ist gut, ey. Zweite. You know you're in for a bad taxi ride when blank. Tut mir leid, Lutz. Ja, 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 ja. Give it to me, Alter. Der war verdient, Alter. Der war verdient. Der war wirklich verdient. Next one. What a dog sext message might say. Time to vote. Ah, Gottes Willen. Muss machen. Yes! Alter, ich loos voll an bei dem Spiel. Die erste Frage war. Wir haben so wenig Fragen, Alter. Ja, ja. Zu dritt ist das ganz komisch. Naja. Yes. Und zieht davon. On to round two, where all points are doubled. Doubled, I say. Muss ich nur so einen kleinen Banger raushauen. Banger? Ja, richtig. Das haben wir schon gemacht, ja. Boah, bin ich behindert. Das ist so schlecht. Aber es ist zu tryhard, Alter. Das ist zu tryhard, Alter. Let's take a look. First up, name a candle scent designed specifically for Kim Kardashian. Okay. Alter, ist das gut! Wie geil ist der Kanye West? Alter! Boah, Alter, dass wir auf Kanye reingekommen sind, das gefällt mir. And Kanye West. What's the Mona Lisa smiling about? Bin ich dran. Vote on your devices. Ah! Komm jetzt, Alter. Ja, das ist Do it! Das ist das. Ja! Ah. And next is a business or service that shouldn't have a drive-through window. Voting time. Los! Das ist schon ziemlich böse, ja. Aber sehr lustig. Aber richtig. Und richtig, ja. Let's take a look at the scores. Kein Drive-Thru. Ey, wir haben die scheiß Maus im Bus. Fuck. Das ist unprofessionell. Ja, Grey Goose, was ist denn los mit dir? Ja, nix ist los mit mir, offensichtlich. Ja, liegen kannst du gut, aber. Liegen kann ich gut, aber And now, round three. Aber lustig sein kann ich nicht. Point values are tripled, and you'll all be answering the same prompt this time. Our prompt is, it's bad to be buried alive. It's worse to be buried alive with blank. Oh nein, das ist schon lustig. Ja, okay, ich mach's jetzt auch nicht. Ich find's das nicht lustig. Time to take a look. Vote now. You get three votes this round to split out any way you like, or give them all to one answer. Kinky, oder schreibt nicht kinky. Das macht man nicht. Das ist falsch. Das heißt ginky. Mit G. Ich kann meine letzte Stimme nicht angeben, Jungs. Geht's. Wer ist überhaupt, wer ist das? Bill, Bill. Ja? Kill Bill. Okay. Weißt du? Ja. Und weißt du das? Ja, weil ich Kill Bill schon oft gesehen hab. Hey, drei Punkte, danke! Ja, jetzt gibt's nur mehr drei. Fünf? Fuck. Das ist was gefunden. Schreibt der Kinky. Ja, ist mir wurscht. Ich glaub, das interessiert mich. Es ist jeder wisst klar, was das heißt. Let's take a look at the final scores. Ist mit dem Kinky bekannt. Kinky. Noch gewonnen, noch gewonnen. Ja. Das ist verliert. Danke für die Versuchung, Ja? Hoffentlich. Let's not waste any time. I'm Schmitty, this is Whiplash, and we're on Earth. Der Schmitty. That covers it. Du Schwein. Hey, great job with those names. Hilarious. We are starting things off right. Time for round one. You'll score points based on the percentage of people who prefer your answer. Have at it. Das ist besser. Okay, it's time for some quiplashing. Have at it. First one, a catchy name for a sperm bank. Okay, voting time. Pick your favorite. Das ist schwierig, ja, das ist echt schwierig. Also, du Glück. Na! Oh! Aber Cunnilingus, Alter. Ist sehr gut. Sag gut. Nein, aber ich find das auch schlecht. Ich find's so geil, dass da jeder immer so Quatsch Something you rarely see used as a car decoration. Time to vote. Okay. Es ist scheiße, wenn du nicht weißt, wer es geschrieben hat. Oh, sorry, Hans. Na geh, Alter. Aber guck. Coming up next, the worst thing you could stuff a bed mattress with. It's voting time. Ja. Ja. Ja, that's it. I'm sorry. Ja. I fucked up. Good. Gusi. That's the end of round one. Let's take a look at the scores. Got it. Saved. Boah, zumindest net Letzter. 0 Punkte. So geil. It's time for round two, where all point values are doubled. That's right, doubled. Schon wieder der Letzte, oder was? Nein. Oder SMS, gell? Ja, ich. Ah, yes. Net so gut, net so gut, net so gut. Let's start this show. The first prompt is, what's really at the center of the Earth? Okay, everyone, vote for your favorite. Mann, ein schwarzes. Ja! Ja, die sind sicher da drin in Ja, weil's einfach so viel sind. Ja, es sind so viel. Das gibt kein anderes. Komprimiert. Es gibt nichts anderes mehr. A good name for an erotic bakery. Vote on your devices. Das ist beides scheiße. Das ist beides scheiße. Na, da gibt's einfach auch richtige Antwort. Ja, nee. Sperm and Sugar ist das Beste, Alter. Na, Sperm and Sugar ist geil. Bake the Snake ist aber auch gut. Sperm and Sugar. Next up, a bad occupation for a robot to have. It's voting time. Das Wort ist geil. Das Wort ist gut. Testkiffer. Ja, das kann ein Roboter nicht machen. Gibt's überhaupt sowas wie Testkiffer? Ja, da in Colorado, da gibt's sicher was. And that's all for round two. Ich schreib halt dann einen Artikel. Oh, fuck. Oh boy! Boah. Oh boy, oh boy! Oh boy! I'm tied for the lead. This is round three, the last lash. One final chance to catch up. Point values are tripled, and everyone gets the same prompt this time. The last lash prompt is a new name for the U.S. Congress. Schlecht. Junge, jetzt wird's knapp. Scheiße. Fünf. Oh, too late, too late. Oh! Fotofinish, Alter, Fotofinish. Vote with your votes now. Geht nicht. Kann nicht abstimmen. Schon. Ja. Nicht. Okay. Hoffentlich. Danke. Du bist so angestrengt. Congress. Ja, aber Congress. Congress. Ah, Mist. Ja, jetzt schon. Gewinn ich das? Ich glaub nicht. Also wie knapp es dran ist. That's the end. Let's see the final scoreboard. Komm jetzt! Gib it! Oh, boy! Oh! Ah, scheiße. Winner, winner, chicken dinner. Will wer ein Bier oder so? Nein, ich trink mein Red Wine. Ja, ich bin auch noch bei dir. Ja, voll. Ja, Pause oder was? Es war ein Tode. Nein, spielen wir ein anderes Spiel oder spielen wir das? Ja, ich spiel jetzt ein anderes Spiel. Okay, ja, dann machen wir Pause. Ein Tode.